vedienen. Wie froagen bloos, daut du no dän Informationsdesch gonen deist un die oppschriewen fa Taufast, nu dise komende Sindach, April dän 17. Dän 1. Mei plonen wie aule niee Jlieda opptonämen hia bie Läwenswota Kjoakj. Un soo hia bie Läwenswota kjemt Jliedaschoft nich met de Taufast, daut sent twee veschiedne Entscheidungen. Oba wan du un diene Famielje de Entscheidunk haben jemoakt, daut jie wellen Läwenswota aus june Tus Kjoakj moaken, dan froag wie, daut du no dän Informationsdesch gonen deist un die oppschriewen fa Jliedaschoft Oppnämunk, Mei dän 1. Wan du die en Korten plonst to befrieen, dan woa wie die eene Premarital Class aunbeeden. Dise Class jeit aun fa 8 Wäakj un wie velangen, daut du dise Class derchnämen deist, wan du plonen deist, daut eent von onse Prädjasch hia toop truen deit opp june Kjast. Un soo, wan du wurscht die jlikjen opptoschriewen fa de näakjste Premarital, wie froagen, daut du no dän Informationsdesch gonen deist, ooda daut du ons aun ons Läwenswota WhatsApp Numma schriewen deist. Hia bie Läwenswota Kjoakj hab wie eene Jebädslinie. Dise Jebädslinie es fa die to brucken, wan die daut aun Jebäd fälen deit. Un dan, waut fa Klocktiet es, waut fa Dach de Wäakj daut es. Dise Jebädslinie es op 24 Stunden Dach, daut gaunze Joa äwa. Wie gonen aula noch mol derch schwoare Tieden, ooda Tieden, wua ons besonda Jebäd fälen deit. Un et es eene goode Jeläajenheit, om dise Numma phone, daut eene Persoon met die toop leiden deit en Jebäd. Soo ekj well die Moot toospräakjen, bruk de Jebädslinie. Dise näakjste Bekauntmoakunk es om aule Methalpa denkjen halpen, daut wan du die hast oppjeschräwen fa dän Methalpa-Owent, daut daut es vondoag Klock 6 Owes hia bie Läwenswota Kjoakj. Seenen wie ons doa. Wan du hia nie best hia bie Läwenswota Kjoakj, ieeschtens well ekj die welkom heeten, moak die hia gaunz tus. Tweedens well ekj die weeten loten, daut bie dän Informationsdesch hab wie een Jeschenkj reed jemoakt fa die un uk fa diene gaunze Famielje. Soo, no dän Gottesdeenst, go bie dän Informationsdesch verbie, om die dän Jeschenkj to holen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en eene Tiet von Aunbädunk nengonen. Goodemorjes, Läwenswota. Wie freien ons soo, daut jie vondoag wada hia sent. Daut es eene goode Jeläajenheit, om aula toop Gott aunbäden. Wan ekj see daut deepste Punkt, ekj go nich unja, ekj vedrink nich. Un wan daut Wota äwa mien Kopp rieekjt, ekj weet, du latst mie kjeenmol loos. Wan ekj jebroaken en miene Nocht foa, ekj weet, du hast aule Tiet een gooden Plon. Ekj weet, du hast aule Tiet een gooden Plon. Du moakst een Wajch, un dan woat daut drock, nuscht waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast aule Tiet een gooden Plon. Wan ekj derch een deepet Dol go, du jeist besied mie, du best tru. Ekj weet, du latst mie nich auleen, jo, du best rom mie, ekj fercht mie nich. Wan ekj jebroaken en miene Nocht foa, ekj weet, du hast aule Tiet een gooden Plon. Ekj weet, du hast aule Tiet een gooden Plon. Du moakst een Wajch, un dan woat daut drock, nuscht waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast aule Tiet een gooden Plon. Derch de diestre Nacht best du aun miene Sied. Du best emma tru. Derch Twiewel un Forcht jehst du aun mie derch. Du best emma fa mie. Derch de diestre Nacht best du aun miene Sied. Du best emma tru. Derch Twiewel un Forcht jehst du aun mie derch. Ekj weet, du best emma fa mie. latsten Wajch, dän Doot woat daut brukt, un schwoat diene Leew nich goot doot. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooden Plon. Du moakst een Wajch, dän Doot woat daut brukt, un schwoat diene Leew nich goot doot. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooden Plon. Du helpst mie un du latst mie niemols loos. Du helpst mie emma wada. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O dee Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O dee Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. De Kjäden faulen auf mien Läwen, de Jnod woat mea aus de Schult. Dien Opfa haft mie nu gaunz nie jemoakt, toom Läwen oppjestonen von Doot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O dee Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O dee Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dienen Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dienen Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O dee Fräd, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Du best goot. Dankscheen, Jesus, fa diene Radunk. Dankscheen, Jesus, daut du best aule Dach met ons best, Herr. Woo kaun ekj sajen, daut es goot, wan miene Stemm schwoa räden kaun? Woo kaun ekj die een Leet sinjen en de Medd von disen Kaumf? Jesus, bejäajnst du mie hia, lot dien Fräd äwa mie komen. Mie fält die mea aus verhäa, lia miene Seel to sinjen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schadren un Mäawallen rollen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Du latst mie niemols auleen, wan de Welt mie uk velat. En aul mien Trua un Noot, daut vetusch ekj fa ne Kroon. Dankscheen fa bliewen bie mie, wan de Nacht hia dicht bie kjemt. Waut emma passieet, du blifst doch Gott, ekj woa wada sinjen. Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schadren un Mäawallen rollen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll. Ekj hab Fräd en miene Seel. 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 Mien Gott es noch en Kontroll, un hee rejieet opp sien Troon. Wan de Boaj uk schadren un Mäawallen rollen, ekj sinj, miene Seel es tofräd, mien Gott es noch en Kontroll, mien Gott es noch en Kontroll. Dit es de Wäakj von Oostren. Un wie wellen vondoag een nieet Leet sinjen, toom ons de Jeläajenheit jäwen, toom aundenkjen, aun woo wichtich daut es, waut Jesus fa ons deed. Wäajen sienen Doot sent wie frie. Wäajen sienen Doot ha wie Läwen. Wiels hee fa ons storf, daut wia doawäajen, wäajen hee waut Besondret haud fa ons. Woa wie Tiet nämen, toom derch dit Leet aundenkjen, aun waut es daut, waut Jesus fa mie deed? Waut es daut, waut Jesus fa die perseenlich deed? Opp dän Boajch en Israel, räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie, aun daut Kjriez opp Golgatha, muak sien Doot mie frie, muak sien Doot mie frie, o, muak sien Doot mie frie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Waut fa een Opfa haud jejäft, Leew, dee wosch mie rein, Leew, dee wosch mie rein, o, Leew, dee wosch mie rein. Een Jeheemnis wundavoll, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Halleluja, Halleluja. Pries däm Harn, hee muak mie frie. Doot veluar de Hal aun mie. Jesus stunt opp met dän Sieg. Jesus läft, hee läft en mie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen Jesus, daut wie hia soo vondoag toop sent. Un wie wellen bloos daut aunerkjanen, daut hee es jestorwen fa ons. Un daut es wuarom wie hia kjennen en Fräd toop sennen, daut es wuarom wie Fräd en ons Hoat haben. Wie wellen am bloos de Ea jäwen fa waut hee jedonen haft. Jesus, wie komen bloos ver die un wie danken die, daut du fa ons stoawen deetst un daut wie kjennen Fräd en ons Hoat haben. Dankscheen fa dän Fräd, waut du ons jefst, fa daut Läwen, waut du ons jefst. Wie wellen ons vondoag bloos gaunz dol loten, wie wellen ons deemootjen ver die un daut aunerkjanen un die ieren fa waut du fa ons jedonen hast. Un daut es wäajen die, Jesus. Un sest kjeena un sest nuscht aundret. Amen. Amen. Hey, wie wellen Jesus bloos een Haundklatsch jäwen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes, Lebenswasser. Daut es scheen hia soo vondoag sennen. Mie freit daut, daut jie sent rutjekomen to Kjoakj vondoag zemorjes. Wan hia Jast sent, bloos welkom hia. Ekj wensch, daut wie junt hia welkom feelen moaken un daut jie woaren kjennen Gott erfoaren vondoag zemorjes hia soo bie de Kjoakj. Aul jie, waut ons online kjikjen doonen, uk bloos welkom to Kjoakj vondoag. Ekj well junt sajen, wie haben dree Services hia soo enne Kjoakj un wie haben hia mea Rum. Un du en dise Jäajent best un die interessieet daut, hia han to komen, ekj lod die bloos en, komm hia no de Kjoakj un läw daut hia met ons toop en dit Jebied, daut es scheen hia soo to sennen. Bloos welkom hia. Hey, wie sent en de Medd von een Mea fa Jesus Project, soo aus jie daut aul weeten doonen. Un wie doonen disen Projekt doawäajen, wie wellen mea Rum moaken, toom daut Menschen kjennen hia han komen un dee kjennen Jesus erfoaren, wan see Jesus noch nich kjanen doonen, daut see woaren Jesus kjanen lieren. Un dan oba daut see hia kjennen sennen un see kjennen met aundre Menschen toop sennen un en wausen un ea bosich wieda, daut es meist foadich. Wie plonen, ooda wie kjikjen verwoats, daut dise Moonat noch woat daut mieeschte, de jratste Dinja woaren dise Moonat foadich woaren. Un doa kjennen veleicht hia un doa some Dinja sennen, waut doa woaren bat näakjsten Moonat sennen. Oba wie plonen dän 29. April hia soone Enweiunk to haben von ons nieet Jebied. Un wie woaren bloos de Däaren opmoaken un jie kjennen hia hankomen. Hia woaren Menschen sennen, waut junt kjennen romwiesen. Jie kjennen dit Jebied, waut wie hia nu aul haben, uk daut niee Jebied, de Däaren woaren aula op sennen, toom daut jie kjennen daut gaunze Jebied seenen, bloos woo daut schauft un waut wie hia soo krakjt doonen. Väle von junt sent noch never bie de Kjinjakjoakj jewast, doa opp dän Bän un aul waut wie doa doonen. Un daut woat aula op sennen un ekj lod junt bloos en, komt hia soo han fa daut un bloos kjikjen, waut wie hia soo doonen. Wie plonen hia soo een poa puestos to haben, wua see Äten vekjeepen woaren, woaren Unkas vekjeepen. Un plont bloos fa daut, moakt daut Rum opp jun Kalenda, daut jie kjennen dän 29., daut es aun Friedach, soo aus waut daut hia soo woat sennen, jie sent aula enjelot, toom hia hankomen fa daut. Hey, wie sent en eene Rieej Bootschoften, wua wie äwa onse Wieeten gonen, un Pastor John woat noppkomen, hee woat vondoag von onsen Wieet räden, Vewaultunk. Good morning. Freit mie sea, daut jie hia sent. Oba doa sent dree Persoonen, dee sent jefroacht worden, no hia noppkomen. Ekj wudd froagen, daut jie fuaz hia noppkomen. Vondoag fält mie half toom prädjen, soo mol seenen, waut jie to sajen haben. Nu, jie brucken nuscht sajen, oba doa sent dree Persoonen, sent jefroacht, toom hia noppkomen. Soo väl von Rädnasch, Fernando von Ree, daut Thema haft to doonen met Vewaultunk. Un soo, Ekj hab hia dree Sommen Jelt, waut ekj woa no dise Junges jäwen. Un soo, ekj jäw junt dit nich. Dit es mien Jelt. Jie sellen daut vewaulten un onjefäa 3 bat 4 Moonat wieda, dan woa ekj trigjkomen no junt un dan sell jie daut trigjjäwen met Vedeenst. Mol seenen, waut jie woaren haben jedonen. Soo, jie haben onjefäa 4 Moonat Tiet, met dit Jelt schaufen un daut mea moaken. Soo, välmol Dank, un jäft dee eene Haunt. Soo, wie sent en onse Wieeten, dit es de tweede latste. Jie wundaden aul, aus wie veleicht bie 60 Joa aus dit wudden, oba wie sent de meist derch, oba ekj jleew, ons haft daut aul jeholpen, Tim, wan wie dee doa en de Väaleew seenen. Ekj weet nich, woo väl jie dee läsen, oba anyway, ons Ziel es dit. Wie wellen een Wajch denkjen un een Wajch läwen, ooda ons Denkjen leiden un läwen. Daut es automatisch anyway emma soo. Daut woo wie denkjen, daut es woo wie läwen. Un soo wie wellen lieren, onse Wieeten to denkjen un dan daut daut en Läwen aunjeit. Vondoag sent wie, un wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Gott helt ons veauntwuatlich fa waut hee ons aunvetrut. Un soo doa woa wie vondoag een bät von denkjen. Nu weet jie, een Vewaulta, daut es eena, waut oabeit met sestwäm sien Besitza, met sestwäm sien Hab un Goot. Soo daut Jelt, Junges, waut ekj junt jeef, daut es nich junt. Nich junt gonen Coca kjeepen von, na, jie kjennen met daut doonen, waut jie wellen, oba ekj woa junt veauntwuatlich hoolen. Onjefäa 4 Moonat wieda. Oba weet jie, Vewaultunk es daut Oabeiden met sestwäm sien Hab un Goot. Aus ekj oppwoss, dan hab wie eenjemol miene Mame met äare, some von äare Kjinja, waut dan noch tus wieren, wie deeden noch mol, wie nanen daut dan enwonen bie aundre Lied, ooda like, wan dee hauden veleicht Vee, oba dee wullen mol fa some Moonat no Kanada foaren ooda soone Dinja, un dan deed wie doa Vee besorjen, daut malkjen, un wie wonden doa en äa Hus, un soone Dinja es daut. Nu, wan du en sestwäm sien Hus wonst, ooda du schaufst met sestwäm sien Hab un Goot, dan deist eenjemol aundasch met daut omgonen, aus wan daut dient wia. Toom Biespel eene Koo fält sea schacht, dan deist veleicht bät weinja, wan daut es nich diene Koo. Aus ekj onjefäa 10 Joa oolt wia, dan deed ekj fa miene Grootfrusch Kjalwa heeden. Un soo een Dach, Kjalwa wellen je niemols aus eena well, nich? Un soo dan haud ekj een jescheida Steen enne Haunt un soo sea aus ekj met miene 10 Joa kunn uthoolen, kjrieech daut Kaulf een krakjt aun de Sied hinja daut Väabeen. Fuaz hinja daut Väabeen un daut Strempel Hans, aus wan doot wia. Un ekj jruld mie sea, like, ekj wist nich, waut woa ekj nu doonen, waut miene Grootpapa, like, nu hab ekj sien Kaulf doot jekjielt. Un ekj woa junt sajen, aus daut Kaulf wada oppstunt, ekj feeld mie, aus ekj haud wäm vom Doot oppjewakjt. Un soo, mie jinkj et bloos grulich scheen, daut daut Kaulf noch wada jinkj. Oba näakjstet Mol pauss ekj een bät dolla opp, waut ekj uthool met Steen. Oba weet jie, wan wie sestwäm sien Hab un Goot besorjen, dan eemol dan doo wie doa een bät aundasch met omgonen. Un soo, wie wellen een bät kjikjen no dree Vewaulta, daut es wuarom ekj hia dree Junges bowen haud, dree Vewaulta. Jesus vetalt eene Jeschicht, ooda een Jlikjnis, kjenn wie sajen, hee sajcht, daut Himmelrikj woat soo sennen aus wan een Maun opp eene Reis fua un siene Deena roopt un sien Vemäajen aunvetrud. Soo Jesus sajcht, dit es woo et em Himmelrikj es. Nu weet jie, Jesus, hee kjemt vom Himmel. Un hee kjemt vom Himmel. Hee weet, woo et doa es. Hee weet, woo et dreien woat un woo et vondoag dreit. Hee weet, woo de Eewichkjeit woat sennen, aul dee Dinja. Un soo hee sajcht, wie kjennen et vejlikjen met daut Rikj Gottes. Wan doa es een Maun, dee haft sien Vemäajen, haft hee aunvetrut, Menschen, un hee foat opp eene Reis. Un hee jeef däm ieeschten fief Talenten, däm tweeden twee un däm dredden eent. Un jiedrem doano aus hee emstaund wia to hantieren un fua wajch. Soo dis Maun, hee jeef sien Hab un Goot, nu weet jie, ekj haud et hia een bät jeendat en de Plautdietsche, daut sajcht doa Pungelkjes Golt. Oba weet jie, daut rajchte Wuat es Talents, en enjelsche Schreft, wan wie no de King James gonen, daut rät von Talents. Nu weet jie, een Talent, daut wia, wie denkjen eenjemol soo, okay, de eena, dee kjrieech veleicht poa Peso. No. Een Talent, like een Denari, daut es een Dachloon, wia een Dachloon to Jesus siene Tiet. Un een Talent, ooda een Talent, daut wia soo väl aus 6 bat 10.000 Doag wieet Loon. En aundre Wieed, dee waut daut weinichste kjrieech, dee kjrieech soo väl aus een Läwen. Un ekj wensch, jie wudden dit oppfoten. Wie haben daut veleicht foaken jehieet, daut Jlikjnis, un emma see docht, okay, de eena, like, dee kjrieech mau een poa Pesos, soo ekj wudd veleicht, no, weetst du waut? Dee grof sien Läwen unja, soo to sajen. Jieda eena von ons, wie haben een Läwen jekjräajen. Nu, some von junt sent aul een Enj velenjd. Ekj saj emma, ekj sie aul äwa haulf von mien Läwen derch, biet ekj woa 120 Joa oolt woaren, oba some von junt, dee sent junk un dee haben jun Läwen soo to sajen ver junt. Oba wie haben aula een Läwen jekjräajen. Jieda eena haft soo väl jekjräajen aus een Läwen. Un du best veauntwuatlich. Un dis Maun, waut een Läwen haud jekjräajen, dee jinkj un groof daut unja, soo aus wie boolt woaren seenen, un oba hee, am wort veauntwuatlich jehoolen. Un soo dis een, dee emma, hee jeef, de eena, dee haud fiefmol soo väl jekjräajen aus eene Läwenstiet. Dee haud, en aundre Wieed, soo väl aus fief Läwenstieden. De eena haud twee Läwenstieden un de eena eene Läwenstiet. Oba doa wia nich soon Denkj, daut de eena haud soo weinich jekjräajen, daut loont sikj nich, doamet to schaufen. Un soo jieda eena von ons, wie weeten nich, woo lang ons Läwen woat sennen, ooda woo kort, oba du hast dit Läwen, wua du nu best, daut hast du jekjräajen, daut es dien een Talent. Nu weet jie, daut rät hia uk, daut Jlikjnis rät von Jelt, daut rät nich von Gowen. Daut rät nich eemol een Talent, daut sajcht, okay, ekj hab een Talent, ooda ekj hab eene Gow toom räden, ooda ekj hab eene Gow toom sinjen, daut es nich, wua daut von rät. Dit Jlikjnis rät von Jelt. Nu, daut es een Jlikjnis, un waut emma Gott ons jejäft haft, ekj meen, some von ons haben eene Gow jekjräajen toom räden, ooda toom sinjen, ooda toom Jelt moaken, ooda Business dreien, waut emma daut es. Du hast een Läwen jekjräajen. Jieda eena von ons. Kjrieech, woo oolt du best, woo junk du best, du hast dit eene Läwen. Un soo doa woa wie aun denkjen, wan wie dit hia äwagonen. Daut sajcht en Lukas 12:48: Wiels wäm väl jejäft es, von däm woat väl velangt woaren, un wäm väl aunvetrut es, von däm woat väl jefodat woaren. Nu, dise Junges, waut hia bowen wieren, eena kjrieech 1000 Peso, eena 500 un eena 100. Un weet jie, ekj woa nich von dän 1000 fodren, wäm ekj hab 100 jejäft. Un soo, wie haben veleicht nich äwareen Veauntwuatunk opp dise Welt. Oba wie haben aula een Läwen jekjräajen. Kjrieech, waut du jleefst von die selfst, woo du aun die selfst naunkjikjst, oba du hast daut eene Läwen jekjräajen. Un dee, dee fief jekjräajen haud, jinkj fuaz un haundeld doamet un jewann fief mea. Un soo daut es waut ekj well haben von dise Junges, daut see sellen gonen met daut Jelt schaufen, daut es mien Jelt, oba see sellen doamet schaufen gonen, wan ekj woa daut trigjfodren. Nu, see haben woll, see kjennen daut to Sied lajen un mie daut wada trigjjäwen, daut es eena von dise Deed. Oba werkjlich, wan wie denkjen aun ons Läwen fa Gott, un wan wie nich bloos ons Läwen soo to sajen haben opp de Schelf jelajcht, dan toolatst jäw wie am daut trigj. Wie wellen haundlen met ons Läwen. Wie wellen vedeenen, soo to sajen. Wie wellen mea moaken, mea toom Säajen sennen. Wie wellen mea vedeenen. Weet jie, tru sennen en Gott siene Famielje, ooda Gott sien Hab un Goot, tru sennen met Gott sien Hab un Goot meent Vedeenst. Lot mie daut noch eemol sajen. Tru sennen met Gott sien Hab un Goot, un daut es waut du best, daut es waut dien Läwen es. Tru sennen met Gott sien Hab un Goot meent Vedeenst. Un soo dise, dee haud fief mea jemoakt. Soo uk dee, dee twee jekjräajen haud, jewann noch twee mea. Soo daut, waut twee haft, dee haft uk jeschauft. Un dee haft nich soo jedocht, okay, ekj hab nich fief, soo ekj woa nuscht doonen. Oba hee deed met daut, waut hee jekjräajen haud, oba hee jewann. Un dit Wuat well wie ons moakjen. Hee jewann. Weet jie, ekj un du sent veauntwuatlich fa daut Läwen, waut Gott ons jejäft haft. Un Gott kjemt trigj, Jesus kjemt trigj, un hee woat ons een Dach veauntwuatlich hoolen fa daut Läwen, waut hee mie jejäft haft. Veleicht hab ekj bloos een Talent jekjräajen. Ekj hab bloos daut eene Läwen. Veleicht haft hee mie soo väl jejäft aus fief Läwes, wäajen daut es waut ekj em wieet sie to vewaulten. Ooda hee haft mie twee jejäft, waut emma daut es. Oba de Punkt hia es, daut dise beid, dee wieren tru. Oba dee, nu moak jie dit Wuat oba, ekj hab mol jesajcht, oba es eent von de wichtichste Wieed en de Bibel. Beides nom Gooden uk nom Schlajchten han. Un soo dit oba steit tweschen dee beid, waut doa vedeent hauden, un dee, waut nich hauden. Oba dee, dee mau eent jekjräajen haud, jinkj un begroof sien Har sien Jelt. Ekj well han, jie sellen moakjen, wäms Jelt daut es. Begroof sien Har sien Golt. Dien Läwen jehieet Gott. Met aules waut du hast. Aul dien Jelt, aul diene Doag, diene Ehe, diene Kjinja, dien Hab un Goot, dien Läwen jehieet Gott. Haft die daut jelieet, haft die daut aunvetrut, haft mie daut aunvetrut. Un wie sent veauntwuatlich, waut wie met dän Har sien Golt doonen. Waut doo ekj met däm Harn sien Läwen, soo to sajen? Un daut es waut ekj jekjräajen hab. Opp daut gaunz weinichste hab ekj een Läwen jekjräajen. Toom fa Gott läwen. Toom mea vedeenen fa am. Toom mea, toom een Säajen sennen fa siene Famielje. Un weet jie, ekj säd ieescht, daut tru sennen met Gott sien Hab un Goot, daut meent Vedeenst. Ontru sennen met Gott sien Hab un Goot meent Velust. Dis haud, dee kjrieech Velust. Ekj meen, hee haud nich sien Jelt vebeiselt, soo to sajen, hee haud et begroft. Un soo, oba doano hee veloa. Daut wia nich waut de Wieet von am wull. Dan om eene lange Tiet kjeem de Har met siene Deena to veräakjnen. Toldach kjemt, säd wie ieescht, oba de Hunt frat kjeen Toldach opp. Un soo de Dach kjemt fa Veauntwuatunk. Uk fa dise dree Junges, waut hia bowen wieren. Ekj woa dee veauntwuatlich hoolen. De Dach kjemt. Na, veleicht diat et 3 Moonat, 4, 5, ekj weet noch nich jeneiw. Oba de Toldach kjemt, soo to sajen. Ooda de Dach fa Veauntwuatunk, dee kjemt. Un weet jie, Gott haft mie een Läwen aunvetrut. Gott haft die een Läwen aunvetrut. Veleicht best du unja 20 Joa, du best aul äwa 60. Un wie kjennen leicht soo denkjen, ha, kjemt noch lang nich fuaz, like, ekj sie gaunz jesunt un ekj sie noch nich mol gaunz 60 Joa oolt un ekj sie gaunz jesunt un doa woat noch, no, weet jie, de Veauntwuatungsdach kjemt. Na, ekj well han, daut wie een Dinkj soo kloa han hia. Dit Jlikjnis lieet nich, daut wie seelich woaren met vewaulten. Wie woaren seelich, wan wie Jesus Christus aunnämen. Oba doano, aus Gott siene Kjinja, sent wie doano veauntwuatlich met daut Läwen, met daut Talent, ooda met de Talenten, waut ekj jekjräajen hab. Un Gott woat mie rechten. Un ekj woa noch Velust ooda Jewenst kjrieen. De Schreft es kloa doaräwa, daut haft nich met Erleesunk to doonen, oba daut haft to doonen met daut ekj, waut fa een Vewaulta sie ekj jewast met Gott sien Hab un Goot. Hee sajcht wieda, dan kjeem daut ieeschte dee, dee fief Talenten jekjräajen haud, un brocht fief mea un säd: Har, du jeefst mie fief un ekj hab doamet fief mea jewonnen. Un weet jie, daut denkj ekj emma soo, daut woat scheen gonen, wan wie kjennen ver Gott komen, sajen: Ekj hab met dit eene Läwen, ekj hab met dit Talent mea jemoakt. Ekj hab Menschen fa die jewonnen. Ekj hab daut jedonen, wuatoo du mie hia opp Ieed haudst. Un soo waut emma Gott ons fa Gowen jejäft haft, ooda waut emma Gott met ons Läwen well, woa wie daut tru sennen. Dise haud fief mea jewonnen. Soo, hee kjemt nu met dobbelt soo väl, aus hee jekjräajen haud. Sien Har säd to am: Du gooda, trua Kjnajcht. Na, dit wia een trua Kjnajcht. Na, lot mie noch eemol sajen, daut tru sennen met Gott sien Hab un Goot meent Vedeenst. Tru sennen met Gott sien Hab un Goot meent Vedeenst. Un soo hee wia een trua Kjnajcht, du hast jedonen, du hast goot jedonen, du best äwa weinich tru jewast. Ekj, dan kjeem dee väa, dee twee jekjräajen haud, un säd: Har, du jeefst mie twee, un ekj hab doamet twee mea jewonnen. Un soo wia et. Daut haundelt sikj doa nich om, woo groot de Som wia, woo väl Talenten see hauden, oba see wieren tru jewast met daut, waut see hauden. Sien Har säd to am: Du hast goot jedonen, du gooda un trua Kjnajcht. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dien Harn met. Un soo, beid von dise, dee woat jeloft. Ekj stal mie emma soo väa, daut, wan wie ver Gott stonen un hee woat ons Läwen rechten, wie woaren noch veauntwuatlich sennen fa ons Läwen. Eenjemol denkj wie soo: Okay, ekj woa bloos aun Jesus jleewen un sie ekj seelich. No, du best veauntwuatlich fa daut Läwen, daut eene Läwen, waut Gott die jejäft haft. Du best een Vewaulta. Daut Läwen jeit soo to sajen trigj, ooda hee nemt daut trigj. Dan kjeem uk dee väa, dee eent jekjräajen haud, un säd: Har, ekj wist, daut du een hoada Maun best. Boy, dis haud, dee fangt aun to beschuljen. Hee sajcht: Hey, du best een hoada Maun, like, du deist Dinja, like, du arnst, wua du nich jeseit hast, un saumelst doa, wua du nich utjestreit hast. Soo, dise jeft dän Wieet eene hoade Tiet. Dit es een bät soo aus dise kjemt ver Gott un sajcht: Weetst du waut? Soon hoada Gott aus du best, un soo aun, soone Dinja aus en mien Läwen passieren, dee wieren soo unfair, un daut wia soo lang nich rajcht, waut aules en mien Läwen passieed. Ekj hab, like, ekj hab nuscht jedonen met dit, oba weetst, daut es really diene Schult, wiels du best soon hoada Wieet. Daut es waut disa hia sajcht, hee sajcht, du best een hoada Maun. Un soo daut es een bät soo aus wan wie ver Gott komen, Gott sajen, weetst uk waut, wan du mie wurscht haben bäta jesäajent, wan mien Läwen nich soo väl Trubbel jehaut haud, wan doa nich soo väl Dinja wieren jewast, dan wudd ekj uk haben waut jeschauft. Un ekj jleew, daut kjemt eenjemol doaropp aun en ons Läwen, daut wie soo denkjen, daut, boy, wan ekj uk soo jlekjlich wia aus jana, ooda ekj uk soo väl haud aus dee, ooda weetst, wan ekj uk soo kunn aus dee, dan jo. Oba weetst, mien Läwen, like, doa sent soo väl Dinja oajch jegonen. I mean, Gott, daut es really Gott siene Schult. Un soo disa sajcht, du best een hoada Maun. Doawäajen haud ekj Angst un ekj jinkj un begroof dien Jelt. Moakj daut, wäms Jelt daut es. Daut erkjant hee äwen, daut es dien Jelt en de Ieed. Hia hast du daut diene. Un weetst, wie kjennen no Gott gonen aum Enj von ons Läwen, am beschuldjen, fa daut ons Läwen nich bäta jewast es un daut de Dinja soo scheef jedreit sent en ons Läwen un daut haft nich jeschauft soo aus wie wullen. Aulahaunt Dinja. Du best soon hoada Gott, wan du nich soo daut wia, dan wudd ekj uk schaufen. Un weetst, daut jeft dusende Menschen vondoag, veleicht soogoa en ons Volkj, ooda hia en de Kjoakj. Ekj hop, hia sent nich dusende, sent daut, oba daut jeft Menschen, waut Gott beschuldjen veleicht fa daut Onjlekj en äa Läwen, ooda Dinja, waut nich jeschauft haben. Eenjemol haben wie ons Läwen selfst oppjemest, oba daut es Gott siene Schult. Oba weetst, Lied, aula von ons, aula, haben een Läwen jekjräajen. Un wie sent veauntwuatlich fa daut eene Läwen. Wie sent veauntwuatlich fa daut eene Talent. Nu, wie kjennen uk gonen daut unjagrowen un nuscht doonen met ons Läwen fa däm Harn. Un wie kjennen bloos fa ons selfst läwen un bloos fa ons selfst Jelt moaken. Un Gott kaun sikj weeten, like, ekj sie mien eejna Boss. Wie kjennen soo daut denkjen. Un Gott haft die de Frieheit jejäft, soo daut to denkjen. Ooda wie kjennen sajen, weetst du waut, ekj hab mau een Läwen jekjräajen, ekj hab mau een Talent jekjräajen, oba ekj woa daut mien doonen, toom daut ekj woa mea jewennen fa Gott. Un soo daut es onse Entscheidunk. Sien Har oba säd to am: Du beesa, fula Kjnajcht. Nu moakj jie daut, de Unjascheet von de aundre beid. De aundre beid säden: Hey, du best een gooda Kjnajcht, du best een trua, gooda Kjnajcht. Du hast goot jedonen. Hia sajcht hee: Du beesa, fula Kjnajcht. Du wist, daut ekj arnt, wua ekj nich jeseit haud, un saumeld, wua ekj nich utjestreit haud. Un soo, du wist, wäa ekj wia. Oba du best een fula Kjnajcht. Dan haudst du mien Jelt, soo moakj jie daut, wia daut mien Jelt, sullt haben en de Bank jelajcht, un dan, wan ekj kjeem, haud ekj mien Jelt met Interest jekjräajen. Dan nämt am daut eene wajch un jäft däm daut, dee doa 10 haft. Wiels wäa emma doa haft, däm woat mea jejäft, daut hee mea aus jenuach haft. Wäa oba nich haft, von däm woat daut noch jenomen, waut hee haft. Un schmiet dän nutzloosen, nutzloosen, daut es een hoadet, hoadet Jerecht, schmiet dän nutzloosen Kjnajcht rut em Diestren, doa woaren de Menschen jaumren, jaumrieren un met de Täne knirschen. De Unjascheet es ea noch groot. Nu, soo aus ekj aul säd, wan wie nich soon Jlikjnis aus dit nämen un sajen, okay, dit es woo ekj seelich woa. Du woascht seelich derch dän Gloowen aun däm Harn Jesus Christus. Oba nu aus een Kjint Gottes, nu daut du Gott siene Jnod hast jekjräajen, nu folcht du een Läwen. Een Läwen hast du jekjräajen. Some von junt haben mea jekjräajen. Wan wie kjikjen no Hab un Goot en dise Welt, some von junt haben uk fief Läwenswieet jekjräajen. Some haben veleicht twee, oba some haben eent jekjräajen. Wan wie nich soo denkjen, ekj hab nuscht jekjräajen, daut es nuscht wieet, like, eent, daut es mau 3 Peso, like, wäa well met 3 Peso schaufen, wäa well met 100 Peso noch waut vedeenen? Soo kaun disa denkjen, waut hia bowen wia, waut de 100 Peso kjricht, like, de 100 Peso, wuarom kjrieech ekj nich de 1000? Un wie kjennen daut denkjen em Läwen. Oba wie haben eene Läwenstiet jekjräajen. Un soo, ekj sie nich de Ieejendeema. Ekj well junt hia gaunz kort dree Punkten jäwen, oba ekj sie nich de Ieejendeema. Dan mott wie ons sajen, ekj sie nich de Ieejendeema. Ekj sie nich de Ieejendeema von aules, waut Gott mie aunvetrut haft. Ekj sie nich mol de Ieejendeema von mien Läwen. Ekj sie veauntwuatlich fa däm, wäa mie daut jeft. Ekj meen, Gott kaun dän Odem aufschnieden en mien Läwen un dan es et derch. Oba wan wie tru sent met dit eene Läwen, Gott kaun ons säajnen. Ekj sie nich de Ieejendeema. Ekj wudd jleichen, wan wie daut toop säden. Kjenn wie daut toop sajen? Lot mol vesieekjen. Ekj sie nich de Ieejendeema. Noch eemol. Ekj sie nich de Ieejendeema. Ekj sie nich de Ieejendeema. 1. Korinta 4, Varsch 7 sajcht: Wäa jeft die daut Rajcht, die waut entobooen? Un waut hast du, daut die nich es jejäft worden? Un wan du daut jekjräajen hast, wuarom puchst du die dan, aus wan du die daut selfst vedeent hast? Nu, weet jie, en dän Aunfank, doa rät Paulus von Missionoaren sennen, ooda von Prädjasch sennen, ooda Deena. Wan Paulus, hee must meist emma eent sien Apostelaumt veteidjen, besonda em Korintabreef rät hee doavon. Un soo, doa wieren faulsche Liera nenjekomen, un dee randen Paulus dol un puchten sikj selfst. Soo, daut es de Hinjagrunt von dit. Oba ekj jleew, wie kjennen dit uk aunwenjen, ooda de Woarheit hia bennen pausst uk en ons Läwen aun. Un waut hast du, daut die nich es jejäft worden? Wan wie aunfangen soo to denkjen, daut dit es mient, daut hab ekj mie vedeent, ekj sie soo kluak un ekj hab et jedonen, dan es et soo, aus daut wie fangen ons aun to puchen un wie jleewen, wie haben et selfst jedonen. Daut du odmen deist, de Bibel sajcht opp eene Städ, daut wie de Krauft haben toom Rikjdom vedeenen, daut kjemt uk von Gott. Diene Krauft toom schaufen kjemt von Gott. Dien Vestaunt toom plonen kjemt von Gott. Un soo, wan du die vesteist met Jelt omtogonen un du vesteist daut omtodreien un daut et mea jeft un mea jeft, dee Gow kjemt von Gott. Aules waut du hast, daut kjemt von Gott. Un soo, daut es sea wichtich, daut wie ons daut aunchecken. Un soo Gott sajcht, en aundre Wieed, daut es aula mient. Soo, wan Gott hungrich es, wan wie mol menschlich nodenkjen, un Gott es hungrich, dan kaun hee no dien Heenastaul gonen un sikj eent von siene Heena holen un sikj dee schlachten. Because daut sent, dee haft die dee bloos jelieet. Ooda hee holt sikj eent von diene Kjalwa un schlacht sikj dee. Ooda dee, waut die aunvetrut sent. Ooda hee jeit en daut Hus, wua du wonst, no sien Fridge, waut doa en sien Hus es, un at. Denkj du mol soo no, daut diene Meeblen, dien Fridge, dien Desch, diene Steela, un dien Bad, un dien Foatich, un dien Trakjta, un dien Launt, waut emma daut es, jehieet Gott. Un soo du best een Vewaulta. Daut Iesa un daut Plastik, met waut du vondoag no de Kjoakj kjemst, daut kjemt von Gott siene Ieed. Un daut jehieet am. Daut Hus, wua du bennen wonst, es jebut von Material von Gott siene Ieed. Un hee helt die veauntwuatlich. Ekj sie een Vewaulta. Soo, ekj sie nich een Ieejendeema, ekj sie een Vewaulta. Wie woaren mol toop sajen. Ekj sie een Vewaulta. Noch eemol. Ekj sie een Vewaulta. Jie kjennen bäta. Ekj sie een Vewaulta. Du best een Vewaulta met diene Stemm. Come on. Soo, wie sent Vewaulta. Ekj sie een Vewaulta. Un soo, waut emma ekj hab, waut emma Gott mie aunvetrut haft, daut kaun miene Gow sennen toom räden, daut kaun mien Hus sennen, ooda daut Hus, wua wie bennen wonen, daut es miene Fru haft. No, just kidding. Daut es Gott sien Hus. Un wie wonen doa bennen. Oba wie sent veauntwuatlich. Un weet jie, wan wie enwonen deeden bie aundre Lied, dan wia wie een bät extra väasechtich met jewesse Dinja, because de Lied, dee kjeemen trigj, veleicht een Moonat, twee, dree Moonat wieda, kjeemen dee trigj. Un dee wudden ons veauntwuatlich hoolen fa waut doa passieet wia. Soo, ekj sie een Vewaulta. Sie ekj een gooda Vewaulta? Daut es de Froag. Wie woaren mol froagen. Sie ekj een gooda Vewaulta? Noch eemol. Sie ekj een gooda Vewaulta? Un soo, daut kaust fa die selfst beauntwuaden. En Lukas 12, ekj woa dise Varsch hauptsächlich läsen, oba ekj well han, jie sellen dee Wieed moakjen, waut ekj en jel hab. Wiels dit es eene interessaunte Jeschicht, sajcht, un hee vetald an een Jlikjnis un säd, doa wia een rikja Maun, dee von sien Launt, daut wia dän Maun sien Launt, okay? Sien Launt, eene groote Arnt jekjräajen haud. Un docht bie sikj selfst, waut hee doonen sull, wiels hee haud nich jenuach Spikjarum, de Arnt nenntobrinjen. Dan säd hee: Dit es waut ekj doonen woa. Ekj woa miene Spikjasch dolbräakjen un jrata buen un doa bennen woa ekj aul mien Jetreid un miene Sachen hoolen. Moakjt junt dän siene Enstalunk. Daut wia aules sient. Daut wia sien Launt, daut wia sien Spikja, daut wia siene Arnt. Un dan woa ekj to miene Seel. Moakjt junt daut. Dis Maun säd soogoa, weetst uk waut, miene Seel, miene Eewichkjeit. Miene Seel, saj, un Seel, du hast fa väle Joaren een grooten Väarot oppjespikjat. Nu sie ruhich un drinkj un sie mootich. En aundre Wieed, ekj hab dee Launt, ekj hab groote Spikjasch, ekj hab eene groote Arnt. Nu saj ekj to miene Seel, nu doo mol Partys. Nu doo mol een Partyläwen läwen. Stal mol diene Feet enne Hecht un kjeep die mol daut aule baste Drinkjstoff un aules. Nu woa ekj mol partyen. Gott oba säd to am, du Noa, dise Nacht woat, moakjt junt daut, diene Seel. Dan weet jie, Gott ieet am äwen soo wiet to stonen un sajcht, weetst uk waut? Jo, daut es diene Seel. Du hast mie noch niemols, ekj meen, really, wia daut Gott siene, nich? Oba Gott sajcht to am, diene Seel. Von die jefodat woaren. Un wäa woat daut dan kjrieen, waut du die wajchjelajcht hast? Dis Dach kjemt fa aule Menschen. Un dan sajcht hee wieda, soo woat daut dee gonen, dee fa sikj selfst een Schauz wajchlajen un oba fa Gott to beseenen nich rikj sent. Nu, waut hee sajcht, es daut dee, waut Gott sien Hab un Goot sikj haft toojeeejent, un daut es mient jeworden, daut es mien Launt jeworden, daut es mien Spikja, daut es mien Truck, mien Hus, daut es miene Seel. Ekj woa doonen waut ekj well, ekj woa de Entscheidunk moaken waut ekj well, un ekj woa aun Gott jleewen ooda nich, daut es kjeen aundren sien Business, dit es aula mient, un ekj sie in control. Un weet jie waut Gott sajcht? Du Noa. Dise Nacht woat diene Seel. En Werkjlichkjeit es miene, sajcht Gott, oba diene Seel, du sajchst, daut wia diene, okay, diene Seel woat von die jefodat woaren. Un soo weet jie, aule von ons, wie motten Räakjenschoft auflajen von de Dinja, waut Gott ons aunvetrut haft. Nich wäajen Erleesunk, oba wäajen wie Gott siene Kjinja sent. Un soo hee helt ons veauntwuatlich. Soo, ekj weet nich, woo du aun dien aunkjikjst. Best du soona, waut fief Läwenstiet wieet jekjräajen haft? Du best een butajeweenlich begowda Mensch. Gott haft die väl aunvetrut, äwen opp dise Welt, soo aus Rikjdom. Nu räd wie eefach von Jelt, Hab un Goot. Gott haft die väl aunvetrut. Un du best een begowda Mensch. Du hast soo väl jekjräajen aus fief Läwenstieden. Veleicht best du hia un du hast soo väl jekjräajen aus twee Läwenstieden. I mean, du best uk sea begowt. Gott haft die loten uk wohlhabend sennen. Gott haft die Krauft jejäft toom toopschaufen. Oba ekj jleew, doa sent een Schoof von ons hia. Wie sajen vondoag, ekj hab eent jekjräajen. Un aus kjeena hia best, waut kaun sajen, ekj hab kjeent jekjräajen. Because du läfst. Du hast een Läwen jekjräajen. Best aus oba wäajen wie seelich sent. De Schreft sajcht toom Biespel soone Dinja aus daut wie sellen soo läwen, daut et stemt met onse Beroopunk. Ooda soo läwen, daut et stemt met onse Erleesunk. Daut et stemt met daut, waut wie von Gott jekjräajen haben. Soo, wie sent veauntwuatlich. Oba wie woaren niemols rajcht met dit Läwen, wan wie daut nich erkjanen, daut ekj sie nich een Eejendeema. Ekj sie een Vewaulta. Sie ekj een gooda Vewaulta? Daut es de Froag. Un soo ekj well ons aula Moot moaken, daut dit eene Talent, waut wie jekjräajen haben, woa wie daut nich unjagrowen. Du hast een Läwen jekjräajen. Veleicht motst du sajen, ekj hab väl to väl von dit Läwen bloos fa mie jeläft. Ekj hab bloos jesorcht om mie un ekj well bloos een groot, ekj, krakjt soo aus disa hia. Daut es aules mient, daut es mien Launt, miene Spikjasch, miene Trucks un ekj well een gooda, ekj well gooda Väarot haben fa eene lange Tiet, wan ekj well eefach een Scheengonen haben. Un daut es nuscht oajch met rikj sennen un met een Scheengonen haben. Oba daut niemols, niemols, niemols vejäten, daut du best nich een Eejendeema. Wie sent Vewaulta. Un soo, wie sajen hia bie de Kjoakj, daut wie sent Vewaulta. Un wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Gott helt ons veauntwuatlich fa waut hee ons aunvetrut. Nu, wie woaren nich en Angst läwen wäajen dit, daut es nuscht toom Angst han, oba daut es een Spieejel, wua wie mol stellhoolen un nenkjikjen, sajen: Okay, wäa es hia soo rajcht de Boss? Kunn et sennen, daut ekj ha mie Gott sien Hab un Goot toojeeejent? Un ekj ha mie aunjefongen to puchen. Un ekj ha mie aunjefongen selfst opptohäwen, un soo fein aus ekj kaun, un soo rikj aus ekj jeworden sie, un soone feine Gowen aus ekj ha, waut emma daut es, waut en dien Läwen es. Du hast die toojeeejent un fangst die aun to puchen doamet. Weet jie, Jeschwista, wie sent nich Ieejendeema, wie sent Vewaulta. Amen. Wan wie daut, waut Gott ons aunvetrut haft, von dit eene Läwen, tru fa Gott vewaulten. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. De Prayer Team woat hia väaren sennen. Veleicht fält die Jebäd, veleicht krakjt äwa dit, daut du weis best sennen, woo du met Gott sien Hab un Goot omjeist. Himmlischa Voda, dankscheen fa daut du ons hast beschonken. Wie haben aula weens een Talent jekjräajen, wie haben aula eene Läwenstiet jekjräajen. Some von ons mea. Un ekj froag, daut du ons woascht Krauft jäwen, daut wie woaren tru sennen met daut, waut du ons aunvetrut hast. Wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Du helst ons veauntwuatlich fa waut du ons aunvetrut hast. Amen. Hat eene goode Wäakj. Gottes Säajen met junt, wua wie gonen Gott sien Hab un Goot vewaulten.